Ang boni yaphang kolom se tisai rina naio hinwi sao. Nwng Tiprasa bwsa wngwi se ugroponthi hinwi se sai tongkha. Nwng boro Tiprasa wngkha sabo? Nwng Tiprasa wngwi tongkha khe, ani Tripura kok bai, Debbarma kok bai, Kokborok bai, Tiprasa language bai nwng lecture rimai ang? Ano jawab ridi. Tini sir Hastephani lecture kaisa nukmani kirima singsa bubagrano swngmani. Nwng Tiprasa hwnkhe tang kobor maya sadi, ano jawab rwdi hwnwi samani. Abo da kok sa raja. Bo haino nwng bai ang bai raja hwnjakma bai raja ya. Thwi se tong bini ro rajani, abo Ishwarni bordan kirina nang. O swngcharo baksa borok sak saichung sijaknai siplai belaino bangsukha tei BJP party o hapkha hwnkhaino post, seat tei chair mana bagwi bubagrano khuk sitra bai kok salaimani bo nukjak tongo. Phiyaba main kok le amo se buino hamya chaya sana bono kisa point to point main kok saka hwnkhe belaino hamkamo. But baksa borok hinkhai sakno leader kotor to hinwi gosima nukjago. Haiphano koni khikrogo tamo tong, boni khikrogo tamo thepajak amo sudu se saimanya atwi baksa leader ni tomung. Au norok kubuni khwnaka display o khoroksa chwlano nugwi mankhwna bini mung tamo biyangni amo chwng saimana dorkar bo nangya sudu khwnaka. Swkango bo silai kongsa balwi phatar haste thangmani Tiprasa Accord sign khailai phuru ono bubagrani je Tipra Accord sign khailai phuru no bobo haino o Tripura haste phaikha hinwi saima kamo hai kokta. Tangwi hinkhai laithani salo e borok kaisa program jaga bubagrano Tiprasa wngwi kokborok kok maya Tiprasani bagwi mungsa khlai manya hwnwi sak nangya khe kutukmani nukjakha. So chini dara Baidol tei mwnai song norokbo hwnkhe puila ba kisa bini kok khwnai naidi, aming khima jora khi kok ya wngwi phan sotonwi khijak kahai khorangno khwnai naidi bo tamo saka. Ang boni yaphang kolom se tisai rina naio hinwi sao. Nwng Tiprasa bwsa wngwi se ugroponthi hinwi se sai tongkha. Nwng boro Tiprasa wngkha sabo? Nwng Tiprasa wngwi tongkha khe, ani Tripura kok bai, Debbarma kok bai, Kokborok bai, Tiprasa language bai nwng lecture rimai ang? Ano jawab ridi. Chini Tiprasa rok khe tamo bono hamjak laijak jao, bo sa ha thumnai hinwi hamjak laijak jao. Ha hai twi maya, nini ha bini oro tong le. Nwng sa ang se nwng bisi din, nini hamjakmani, nini Tiprasa thansani yapri, obo se ma tongnai, aphuru se chini develop phainai. Norok joto hwnkhe khwnaino mankhwna bini sound sur bomtwi aming khima jora khi kok ya wngwi phan sotonma khorang kahai khe chirigwi kok sai tongkha. Are kokno sana hwnkhe ba normal thanda kwchang kwchang kheno bini life story kokto sawi man bwle. Amsa khe phan sotonwi khi kokno naima hai khlaiwi, "Hey, bo raja bo kobor komaya, hey me, ere me." Amo hai khe sana hai da, kokno sana khe bo thanda khe sadi ta. Khoroksa leader se hwnkhe ba leader mote leader, kokno thanda khe sadi, bini abo tamo one sur se nainai ba. Tei phano main kok le amo se, e borok laijak salo je jaga program khlaio, amo drugs awareness ni bagwi se o panda songchajago. Abo norok kubuni khwnaka, e borok laijak salo je jaga program khaio, amo drugs awareness ni bagwi se panda songchajago. Tei o manwi hamya drugs bai bahai khe lukurokno hakchalwi tonina nangnai, janija borokno manwi hamya bai bahai khe je kubui tongnai rokno bahai khe hamrwui manai. A kokno sana hwnwino drugs awareness ni bagwi o panda program songchajakha laithani salo. Tei arono bo bahaino thangkha amo hai kokta. Oma, e borok le tamo abo drugs awareness ni panda program jaga se bini lifestyle agi bolong borok wngpho, bo BJP party hapmani bui chajakya wngpho, tei ADC sorkar mungsa khlai manya hwnwi rajniti politics mangse kok se tongmani nukjak sio. Drugs awareness ni bagwi le kaham hamya mungsa kok se salia, puila simi thaisa thaini kok saka. Paithago hwnkhe bini rajniti politics kok samang jora lai rikhi bwkha. Sudu amswk simiya last o khe bubagra Tiprasa hwnkhe tangwi kokborok kok sawi manya hwnwi je chirigwi kok sai tongjakha. Bini a chirigmani sur bo tamo abo hwno. Aming khina nai khi kok yama hakhe mano prem prem khe mano. "Ei bubagra kokborok kome he meya." Bomdi sur khe jani saka jani bo niji niji bini khorangno khwta khwna saimanya si. Abo khe chwng sana muchungo ta. Are drugs awareness ni bagwi se panda program songchawi khaio hwnkhe drugs no bahai khe mwthagwi manai, je chawi tongnai addict wngjakrokno bahai khe hamrinai, abotwi kok se salaina nango. Bini kokno full khwnamani tei kunu ya, sudu rajniti politics ni mang se golok se khe golok chirigwi sai tongmani nukjak sio, kwpal khe paikha da, Bo khe bini oro kaham kok khwnana hwnwi thango, bo khe rajniti, politics kok samimang se pairi khibikha. Ayang je bini panda program o thangnai okra chakra public lukurok le o drugs awareness ni panda meeting o se kaham hamya kok khwnana hwnwi thango, jate borokni bwsa bwtwi eba gana gini tongnai rok manwi hamya bai kubulwi tongkha khe bahai khe hamrwnani amoni kunu solution kaham hamya mungsa swk da khwna hwnwi. But a Samtiliya bini rajniti bo agi silai balmani tamo wngmani amtwi mangsa khwnawi jora lai rwkhe bo sio. Amo da leader ni tongmung wngkha na, amswkno rajniti politics ni kok se sana hwnwi uansuk tongo khe ba, o ukologo je photo banner thepajak tongmani drugs awareness no swi yakarwi politics rajniti thwngnai bodol hwnwi mung rikha hwnkhe ba, wngya khe my life story hwnwi phano swiwi banner thepa khe ba belai no hamkamo, chwng teisa ro repeat khainai do. Bo amswkno rajniti politics ni kok se sana hwnwi uansuk tongo hinkhe bini o ukolokni photo banner thepajak jagao drugs awareness swi yakarwi politics rajniti thwngnai bodol eba my life story hwnwi swiwi thepa khe belai no hamkamo hwnwi uansugo. Example, bini abotwi tongmung ba chwrairokno o school thangwi kaham khe pordi hwnwi saya karwi o school o thangkhe bwrwi chwla chwraini simno hamjagwi nogo datino tubui phaidi hinma kahai se wngsio. Bahai khe hinba o ukologo banner thepakha drugs awareness ni program panda wngnai hinwi. But aro kwbangma lukuni bwskango mic kaisa twiwi lecture rwui kok saka, rajniti politics o join khaina se phwrwngmani nuksio. O rangchak, amo da kaisa leader ni tongmung khwna public lukuno thokaimani se kwlai bwla amo bo. Second example, o video jaga ang jodi no thumbnail rikha Sunny Leone ni sexy photo tei title o swikha ta Sunny Leone tonglai manjakha hwnwi. But video jaga habwi naimale Sunny Leone ni photo or video se kwrwi. Hinkhe chini atwi tongmung borokno thwngmani da kwlai eba khe kwlaiya lukurokno uansukna di. Yango borokni bo same amtwino ta program panda hinkhe ba drugs awareness ni bagwi khwlaijakha. Olo Tiprasa lukurok thangwi nukmale bo BJP party o hapmani kok sawi bahai khe rajniti politics o hapna nang amo se phwrwngwi tongsio. Abo khe chwng sao drugs awareness ni mung riya kwrwi my life story banner thepa khe hamkamo. Tei nwng to saka bubagra Tiprasa hwnkhe kokborok kok maya, kokborok sana rwngya, dophani bagwi mungsa khlai maya hwnwi nwng to sajak. But nwng le silai kongsa yaku tei kwdwkma sal jora phatar haste tongwi tamo khlai mankha? Nwng bahaino agini simi Tiprasa dophano mwthangna bagwino silai twiwi ongkhor kana bwla? Tabuk atwi kok saka hwnkhe chwngno hamya chaya uansugwi ang tamo movie mai chanai ani ichha, ang tamo khe tongnai ani ichha, ani life joto ani ichha, ang tamo movie mai chanai chaya amo kebo ano sana nangya phwrwngna nangya hwnwi sajao di ta. Norok sak baithangno khwnawi naidi, amo tei kebo saya bini sak baithang bini sak saichungni dialogue no. Bo hwnkhe bini je muchung tei ichha khe mai mui songwi chai tongma pho, bui hinkhe jani ja hamjakmani mui jani ja je tongna muchungmani amo hai khe tongwi manya pho. Amo bini kokno tai kok khwnai naidi. Ang to BJP hamnani swkang, ang kono party khlaiya de, ang to nogo kiphil phaikha siko, nwng ano ta hamya kok sata, ani ichha ang borok khlai phaiya, ang ta mui bai mai chanai chai ani ichha se ble. Ang tamo khlainai khlai ani ichha diba? Ang nini ichha bai tongnai ba? Nwng ano comment haya haya khlai tongnai. Nini no nwng swkang thinking khlai di. Haini bagwi. Norok joto hwnkhe bini kokno kaham khe khwnai mankha na, tabuk main kok amono nwng se nini life nini ichha hwnwi nwng je muchungmani mui kaham bai mai chaui tongmano hinkhe bubagra le nini 1 taka rang rwi paijak da, bini bo life tongo, bini bo ichha wngwi mano. Bo tamo khlai tong eba khlaiya, amo joto Tiprasa luku kaham kheno sai mano. And kwbangma Tiprasa luku bubagrano hamjagwi jan pran rwi bo mano, nwng le o swkangni phainai. Bubagrani bagwi tamo saimano tongba? Kokborok kok kaham khe sawi maya hinkhe no Tiprasa wngwi maya hwnwi nono sabo atwi kok saka. Nini amswk uansukma kaham bai chwng nono sinai nuknai borok hwnwi kisa phano uansugwi maya. Tabuk le sani mansukha nwng onek sinai nuknai borokno. Kokno sana swkang uansugwi sadi, nini tongmung baino sijago nwng bomtwi borok. Drugs awareness ni program khaima jaga se rajniti politics ni kok sawi tongkha. Tei buino hinkhe ba hamya chaya samangno kok pairi khibikha. Abotwi khaida drugs awareness ni panda program khlai. O rangchak amo tini saima bwlai nini thani o. Ayang je program o thanai okra chakra le drugs awareness ni kok se kaham hamya khwnana hwnwi thanglai jao. Yang bo khe rajniti politics ni kok mangsa sawi lukuno tamo khlai tongkha buji se manliya. Bini amswk kok kwbangma sawi bubagrano kokborok kok maya hwnwi je mention khlai kok samani bisingono tabuk Dara Swkang Debbarma bo amo hai kokno khwnawi kisa phano chajakya wngwino kok phiramani nukjakha. Tei Dara Swkang sakha, je jaga government se approve khlai certificate chwngno Tiprasa hwnwi rwui tongo hwnkhai, Kokborok kok maya hwnkhe Tiprasa wngwi maya hwnwi nwng sanai sabo. Kokno sana phano logic point to point sadi hwnwi Dara Swkang bo reply rwmani nukjakha. Sundor bo hwnkhe Dara Swkang ni kok samono puila to last kaham khe bini mangpili nainai di video no. Tei o video no chajakha bai share khaidi joto Tiprasa lukuno kaham hai nugwi siwi saimano wngthung. Tini sir haste phani lecture kaisa nukmani kirima singsa bubagrano swngmani. Nwng Tiprasa hwnkhe tang kobor maya sadi, ano jawab rwdi hwnwi samani. Abo da kok sir. Tiprasa wngna bagwi kobor man nango hai de bo constitution swijak tong khe ba ST certificate ta rwdi, ST certificate na phuru hai Kokborok sadi hwnwi se interview ma rwlai abo, abo da kok. Sorkar se ST certificate rwi tongo Kokborok interview na hwnkhe tabuk nono khe Kokborok manwi nai se tarpore se nwng Tiprasa gosi sinai hai je bono abo da kunu kok. Tiprasa abo wngkha by birth se wngo, abo kunu language bai wngya, abo nwng kisa sina rwdi sir. Ar tei kisa kok, bahai khe le mansina bai Kokborok, bo pori masa phataro, bo Tripura post poriya, Tiprasa bai tos tongya chwrai phuru, bo phatar phatar se hwnkhe bahai khe le mansinai ba, hwnkhe chini Tiprasa rok khe kwbangma phataro khe porinai kwrwi ba, Kokborok maya rok tong bole chini chwrai rok bo kwbangma. Tabuk nini suba sakba nwng khna montri wng thangani, MLA wng thangani, nini suba sakba borok raisi rok America ro pori biya nwng. Aphuru Kokborok pogwi phaiya nwng, Kokborok mangala, "Hello grandpa," rok hinwi no tong phaiya nwng. Aphuru nwng bo lachi o na, aphuru swngjak nwng. Aphuru nwng tini o kok swngmani omo nini saka klai nwng. Amai kok rok ta swngdi sir, buji khe da. Hwnkhe abo chwngbo hwnlai mamla sa nini o kok no loi khlainai, "Hei, nwng Tiprasa wngtwi nwng muya chaya, Tiprasa wngtwi nwng berem bwtwi chaya," hinwi bo hwnlai mano. Buji kha da? Aboni bagwi omo hai illogical kok rok bai Tiprasa rokno aswk ta khak sidi, sir. Buji kha da? Bo raja. Bo haino nwng bai ang bai raja hwnjakma bai raja ya. Thwi se tong bini ro raja ni. Abo Ishwar ni bordan, kirina nango.